Gotoka imiyomo cy'obosonga imiye county ya Kisii niko barorokane kwe murungania kubwatekana gati y'abantu bagendete kubwatoke ubi nabo igo amune kisiwe cyo cyensemo y'ekibara kolengana amenya bukurensemo ya mwembe niko batebiri buna gati y'emembere se amune kipipe asama cyako nyara goete woni go bono cyategete egente gokerera bone siwe cyikonyara kuburukana mo na macyari bagutumya nemo na macyo kunya senseme yo azwa boerero buguma bwabo kubwatekana ubwateka kwa murere asekerenga buna gati y'abantu bayitinyomba sensemo ya mwembe niko barorokane kubwateka kisiwe cyo cya senseme yo niko chinga keje banyare kubolia serikali ya county ya Kisii kubwatara namone company ya mache kwaneke bunanko muki bari gatambuka rwo cya sabantu rakubata kisiwech ekibono cya rorokane kuburukana ki pipe kiricigo etia mache go cya se kinyomba cy'abantu engana batero ente koligererwa soime buna tokumanyigwa no muri Keito Juri Kerubo. Asante tangu kwa Belmukwa nje viongozi vijana in the entire Gusii region. Dairo twabate issue ga mwembe issue nene tubwate boniga ne sewage kwa released openly asa ko exposed to the public. Wani tutote baniga itugane tenye konyalikana the county government comes in strictly barale na ki sewage kerego flow within the county within the buildings around here keligo soka isiko either the channels set out agarage and to the directed point of collection. Boniga ga ko exposed yabrukana mache abana mbaro ga within mwembe wani yanyalikana nga ego tioka nende tali aboka nena bana biashara ko baberega senkongo batambe ko gorushinga kichembura but most of the time mbaro bago chana baba release mogasorioka ne babantu baromba tetkomanya so tarako ga county government a follow up emanye bantu kia bako release ende sababu kwa ba release sewage openly nereli now kikyo connect ko saba the county government eche mwembe ga eligere because it's really a problem for the people who are living around rietari Justin Nyamwaro oibongera ndengani tumbe kino mukaji omwembe boda nango kolera gaiga mwembe omo kistage gaiga esida tobwate gaiga sigwe kyategete kipipe na moko ligo kirwara na kitirete gaiga ketete sigwe chini boda yane no ngo rusia abantu nsaiga na someri abana bane akini na beile imeni affect simbarati koto konyore sigwe ki gosunoto iruseli gaiga ilikosi tuaru toira marwere nyomba bona nata getega kabo mwango gocha koralie sigwe ki nora macha abantu bakonyi no etetego Kalieta Joyce Mora kinumanya biashara umwembe gaiga ange 22 years street ye gaiga tore ya tonyarire esigwe ki ya tonyarire esigwe ki ekorukorugoro gaiga street una moroche gotira gochirogoro gaiga no esigwe ki ekoru no nyano gotambuke bagusinyi gotambuka gocha gotokorie biashara asengenje siwe chini go koigoreru enyene mostly ekonye koigoreru no nyamuga so no nyandirio murakera twatamana emetu ya twathiri tukorigima arafu kare mbura ya ture na arari bari mbura yengire ebakogenda baigorera abantu bakoigorera nto bamanyete ngambara byaba baigorera musike kara baigorera mbura itego tu yatigara igore ngima twarate emire gokwara ngaboni ge gotioka ogotioka okobete gosinyino no kweyana akieto go save government yeto konye pamanye sigwe chenga ye korukoru batakonye sengenje twaruarire chinde chigo toromario karioka